siis alustame, et esimene küsimus on selline, kuidas on TÜSK-is turundus juhitud, planeeritud ja ellu viidud? Ehk kes millega tegeleb? Ega siin ei ole väga palju inimesi, kes sellega tegeleb. Et ma ei tea, kui palju te üldse spordiklubist teate või sellest spordiklubi struktuurist ja taustast või kas te olete sellega kursis, et kui suur see spordiklubi on või mis alasid siin tehakse, teate midagi sellest, ei tea? Jaa, ikka teame. No, uurisime taustat. Okei, mis te teate? No, et klubis näiteks tegeleb TV Rocki korvpalli meeskond, siis on olemas ring, selle kergejõustiku ring, kus tehakse nagu kergejõustiku, see on nagu siis seal korraldatakse igasugused treeningud, siis ma tahtsin, et fitnessiga ka tegeleda nagu, et just nagu hakkasid vist selle aastast nagu sajad hakkasid nagu just selle fitnessi nagu eraldi välja tuua, kuidagi ennem oli lihtsalt nagu grupi treeningud ja siis jõudnud ka olemas, siis saavad käia nii tudengid kui ka kõrvalistid. No päris hästi tegelikult tead, aga meil on tegelikult Ülikooli Akadeemiline spordiklubi on üle 100 aasta vana, see on 115 aastat saab meil varsti täis, et Eesti suurim, Eesti vanim spordiklubi. Meil tegeletakse siin nii spordikooli osaga kui üliõpilasspordiga, harrastusspordiga ja tippspordiga. Ehk et on väga erineval tasemel sportlasi, alates 4-5 aastastest, kes käivad kergejõustikutrennis, lõpetades Tartu Ülikooli Rocki korvpallimeeskonnaga või siis näiteks olümpial käinud Rasmus Mägi, Kriksa Teiko ja teiste kergejõustiklastega. Viimased, siis kui MM-il käis Eesti koondis, seal oli 30 liiget, nendest 10 olid meie klubi kergejõustiklased. Selles mõttes, et me oleme hästi suur spordiklubi ja hästi erineval tasemel ja erinevate valdkondade asjadega tegelema. Turundusinimesi on tööl üks, see olen mina, ametinimetuse pool turundusspetsialist. Minu ülesanne on siis põhimõtteliselt tegeleda nii, põhimõtteliselt kogu klubi, mis iganes turundusasjadega. Lisaks meie tööd juhib 3-liikmeline juhatus, mina allun siis nagu otse juhatusele. Korvpalli osakond, mille alla siis kuulub ka Tartu Ülikooli Rocki korvpallimeeskond, on nagu üks eraldiseisev division nagu, või eraldiseisev osakene, ta on spordiklubi osa, aga ta nagu natukene eraldi või natuke iseseisev. Et minu roll on siis olla nii-öelda poole kohaga või pool minu tööst peaks enam-vähem moodustama see korvpalli ja siis Tartu Ülikooli Rocki promomine, kuigi ka seal ei ole ainult Tartu Ülikooli Rocki esindusmeeskond, et meil on olemas ka korvpallikool, Rocki korvpallikool, seal vahepeal on olemas selline esiliiga võistkond või nii-öelda duubelvõistkond, et see ei ole ka ainult see korvpallimeeskond. Pluss siis minu ülesanne mingisuguse fitnessklubi asjadega, fitnessklubi reklaamidega tegeleda, spordikooli reklaamiga tegeleda ja võib-olla siis vähem natukene nende kergejõustiklaste ja nendega, et nemad saavad, seal ei ole nagu liiga palju tegeleda või nad saavad nagu rohkem ise hakkama või neil ei ole võrreldes näiteks Rockiga, neil ei ole nagu nii palju neid turundus, ütleme neid kanaleid või nagu neid asju, et nemad pigem teevad oma sporti ja ongi kõik. Et selles mõttes meil ei ole siin mingit väga suurt sellist süsteemi või tervet hulka inimesi, keda me ei ole mingit toatäit inimest, kes meil teevad neid asju. Et mis me eelmine hooaeg hakkasime nagu rohkem tegema, et hakkasime kasutama tudengeid rohkem, et kes siis tulevad sellises pool vabatahtlikus vormis või osad nagu vabatahtlikus ja osad me leiame ka mingisugust tasu neile, kas siis mingisuguste oma koostööpartnerite või kellegi kaudu, et kes aitavad meil ka mõningaid asju ära teha ja see teeb nagu minu tööd nagu natuke lihtsamaks, et me saame
tudengil on see hea kogemus, kuidas nagu päriselus asjad käivad ja pluss me saame oma nagu töökoormust nagu vähendada. Väga mõistlik. Aga kui te rääkisite, et teil on erinevad nagu need suunad, jah? Äkki võiksite hinnata, et näiteks mis on nagu peamine suund, et mis on nagu kõrge turuosaga ütleme niimoodi, kõik terve selle TÜSK-i tegevuses, näiteks mis on nagu peamine struktuur, mis on vähem võtab aega ja siis vähem tulustuslik ja siis üldse sellised nagu küsimärgi all suunad. Mis nagu te mõtlete äkki ära kaotada, aga näiteks see seal, kuna see on rikub mainet näiteks või kuidagi niimoodi? No siin on nüüd jällegi kaks erinevat viisi, kuidas sellest mõelda. Et üks on, kui võtta ette meie arengukava või meie siis selline dokument, millest me lähtume, et siis meie pea ülesanne, nagu miks Tartu Ülikooli Akadeemia spordiklubi üldse olemas on see, et hallata see spordihoone siin, see staadion, et need on tegelikult nagu Tartu Ülikooli omandid. Ja meie ülesanne on seista hea selle eest, et need majad oleksid korras ja siin toimuks sporditegevus ja eelkõige üliõpilaste sporditegevus. Ja veel on meie ülesanne vaadata, et kehakultuuri teaduskonnal oleks olemas oma õppebaasil võimalik teha õppetegevust. Ja siis sealt edasi, et oleks ülikooli töötajatel võimalik sportida, tudengitel võimalik sportida, siis sealt edasi noortesport ja siis kõige viimane prioriteet on tegelikult tippsport arengukava järgi. Reaalses elus on, kui vaadata minu igapäevatööd näiteks, et millega mina igapäevaselt tegelen või nagu turunduse poole peal, siis on kahtlemata see süsteem põhimõtteliselt nagu pea peale pööratud. Et minu igapäevasest tööst võtab kõige suurem osa tippsport, kas siis rokimeeskond või siis siin mingisugused muud siis nii-öelda professionaalsed sportlased, siis ongi need fitnessklubi asjad, spordikooli asjad, et need on nagu erinevad, selles mõttes nagu erinevad nagu suunad või erinevad viisid, et kuidas mõelda, et ma ei tea, kas sa küsisid nüüd selles mõttes, et kuidas nagu turunduse seisukohast vaadates või sa mõtled nagu üldisest tegevuse seisukohast vaadates. Turunduse seisukohast on kindlasti nii, et põhiline aur minul läheb rokimeeskonna peale, fitnessklubi peale ja siin erinevad spordikoolid ja mingid sellised asjad. Et need arengukava seisukohast, need põhiasjad, mis on siis pakkuda siin hoida maja korras ja need ei ole nagu turunduse. Aga siin on jällegi see, et meie spordiklubi ei ole nagu tavaline firma või selline ettevõte, et me oleme mittetulundusühing ja kindla eesmärgiga nagu Tartu Ülikooli poolt mõnes mõttes loodud või me kuulume nagu Tartu Ülikool on üks meie asutajatest. Et selles mõttes meil ei ole nagu mingit sa küsisid turu osa kohta mingit, me ei saa nagu niimoodi öelda, et teil tuleb mingisugune tulu äkki, näiteks need treeningud, mis te läbida harrastussport näiteks. Et siis nagu see tippsport ka toob teile ikkagi mingi raha. No jah, aga see on nii, kuna me oleme nagu nii suur ja nii erinevates suundades organisatsioon, et siis on seda nagu väga raske öelda, et kui sa küsid, et kust meie tulu tuleb, spordiklubi tulu, siis spordiklubi tulu tuleb enam-vähem 3 võrdses osas. Et üks on see, mis tuleb ülikoolilt iga-aastase liikmemaksuna, üks on see, mis tuleb sponsoritelt ja üks on see, mis me ise siin majas teenime. Ehk et see ise teenimise all mõtleme siin fitnessklubi, mõtleme mingi spordikooli, trennid ja nii edasi. Spordikoolis on veel see, et linn maksab ju pearaha. Ja siis see 3. osa on nagu sponsoritelt. Ja sponsoritest on niimoodi, et kõige suurem osa sponsoritulust läheb Tartu Ülikooli Roki korvpallimeeskonnale. Et loomulikult on ka teisi sponsoreid, siin kergejõustikul oma sponsorid, jalgratturitel oma sponsorid ja nii edasi, aga nende osa on nagu väiksem võrreldes Roki sponsoritega või Roki sponsorluse eelarvega.
et kui te rääkisite sellest, et teil on vaja nagu jätkusuutlikuks olla, et näiteks õpilased võiksid nagu käia oma nagu kehakultuuri inimesed, tegeleda siin nende nagu õppeprogrammiga, te rääkisite pigem siis missioonist, jah? Aga äkki võiksite ka öelda, mis on teie nagu visioon, mis nagu teie tuleviku plaanid? No ega see lähtuvalt sellest, kui jällegi sa küsid klubi kui üldise kohta, siis ma arvan, et klubi üldisena see visioon on ikkagi selles mõttes täpselt sama, mis ta on. Et oluline on see, et me seisaksime selle eest, et tudengid saaksid sportida, et need majad oleksid korras. Visioonina võib muidugi siin panna, et staadion oleks korras ja et seal saaks korraldada kergejõustikuvõistlusi või et need baasid oleksid nagu rohkem välja ehitatud või siinsamas majaski meil on, et see paber on uue spordihoone lisa-eskiisprojekt, et siia ehitada nagu suurem spordisaal, mis tooks siis rohkem rahvast ja pakuks nagu rohkem uusi võimalusi. Ja see pakuks nii tudengitele uusi võimalusi sportimiseks, kehakultuuriteaduskonnale õppetööks kui ka tippspordi harrastamiseks. Et selles mõttes selliseid ehituse poole pealt neid nagu plaane saab teha, aga sisu jääb ikkagi enam-vähem samaks, et me ei saa nagu selles mõttes väga kuskile mujale või väga kuskile suuremaks areneda, et meie ülesanne on hoolitseda selle eest, et üliõpilastel oleks koht, kus sporti teha, kehakultuurilised saaksid tehtud, et need majad oleksid korras. Kui nüüd vaadata nagu igat seda osa eraldi, et mis võib olla, ma ei tea, Tartu Ülikool Rocki visioon või spordikooli visioon, eks need on kõik suuremaks ja paremaks ja selles mõttes nagu kasvada, aga spordiklubi üldine, et see ei saa muutuda, et see peab nii jääma. Äkki mõtlesite näiteks mingisuguste ekstreemspordialade nagu suurendamist, näiteks lihtsalt nagu seda harrastussportide valikut näiteks laiendada ja nagu samas tippsporti teha mingisugused uued suunad võtta? Hästi suure piirangu paneb olemasolev infrastruktuur peale. Et ega me ei saa hakata kuskil ekstreemsporti siin harrastama, kui meil ei ole selleks nagu tingimusi olemas. Ma mõtlen just nagu selles uues majas. Selles uues majas on, see uus maja pigem, ta on siin spordihoone üks nagu juurdeehitus ja see sisuliselt tähendab ikkagi ühe nagu suurema pallisaali tegemist, millest Tartu linnal on nagu tugev puudus. Aga see ei tähenda, et me mingid rulaparke või ma ei tea, mis iganes asju nagu muid hakkaksime tegema. Pigem ta on nagu pallisaal juures ja sellega seonduvad nagu võimalused, et see alade laiendamine on hästi kahe otsaga asi, et loomulikult tahaks, et oleks väga palju erinevaid, meil on juba praegast on tegelikult päris palju erinevaid alasid ja seal on ka nagu erineva tasemega, et meil kõige suuremad alad on kergejõustik ja korvpall, sealt edasi jalgratas ja sealt siis edasi lähevad juba nagu väiksemaks, küll mitte saavutuste poole pealt, aga just nagu harrastajate arvu poole pealt. Et saavutusi on seal erinevad, näiteks jõutõstmises meil on Euroopa juuniorite maailmameistrid ja selles mõttes nagu väga kõvade saavutustega sportlasi, aga just nagu harrastajate poole pealt. Aga eks seal tekib ka mingist hetkest tekib nagu piir, et kui palju neid osalejaid on, et see ala nagu jätkusuutlik püsiks või ta elus püsiks. Et ega me ei saa ka peale maksta nendele aladele, et neid siin lihtsalt harrastada. Ja siis saaks turundust teha, et nagu juurde. Aga kui palju sa teed jõutõstmisele turundust, et seal hakkaks nüüd massiliselt inimesi käima. Et need päris palju, päris mitmed on sellised natuke nišialad, mida tehakse Eestis tipptasemel, aga kus ei ole sellist massi taga või seal ei ole nagu nii palju neid harrastajaid ja sellele on väga raske ka turundust teha, sest et seal ei ole ka nagu korralikku reklaamiväljundit ja seal ei ole nagu seda avalikkuse tähelepanu nii palju, et mis turundust siis ikka teed, et kui meil ongi jõutõstmises juuniorite maailmameister, see on maailmameister, see on maailma parim jõutõstja, aga
aga noh, teda ei ole lihtne turundada, selles mõttes, et see... Spordid ei ole populaarne, ei, no sport on, aga see on just, et see on nagu teistsugused, et sellised nišialad, et neil on, loomulikult seal saab teha seda, et otsida mingi sponsoreid, keda nagu väga huvitab jõutõstmine, aga see ei ole nagu, seal ei ole nagu sellist suuremat turundust nagu liiga palju. Ja teine asi on ka see, et selleks on inimesi vaja, et teha sellist, et igale alale teha sellist väga spetsiifilist turundust, et siis sul peabki olema nagu iga, ma ei tea, 2, 3, 4 ala peale nagu eraldi inimene, kes siis selle ala turundamisega tegeleb. Et selles mõttes hetkel meil seda ressurssi ei ole, et hea meelega loomulikult teeks sellise tiimi ja nende alade laiendamisel veel, et juba praegu on see 15 ala on tegelikult päris palju, et meil on treenereid hästi palju, see kogu see haldamine, see spordi nagu see sisu, selles mõttes, et siuke administratiivne pool on ka tegelikult päris suur töö juba, et meil on siin spordikoolis 1200 last käib nagu ainult spordikoolis, fitnessklubis on kuskil 1000 klienti, neid igasuguse harrastussportlased, tippsportlased, neid on nagu hästi palju juba niigi, et kui me selle alade arvu nagu hästi suureks ajame, siis see tähendab seda, et see administratiivne pool peab nagu hästi suureks minema. Et selles mõttes seal tuleb leida mingi siukene hea balanss ja eks me iga aasta vaatame ka üle nagu selles mõttes, et mis alad on nagu plussis, mis alad on miinuses ja mida teha selleks, et ta ei oleks miinuses, et võib-olla tõesti siin mõnel, et kui on ikkagi näha, et näiteks maadlus on nagu kehvas seisus, et seal on vähe harrastajaid, siis võib-olla nagu pöörata natuke rohkem rõhku maadlusele, et seda siis kuidagi rohkem reklaamida või kutsuda sinna rohkem poissi või teha mingisugune eriline lahendus. Et aga see on pigem nagu tagantjärgi tegemine või selles mõttes, et vaadatakse, et tulemus on kehva, et me päris ära ei kaota seda, aga üritame veel käima saada ja kui siis ei saa, et siis kaotame ära, et see töö käib ikka kogu aeg. Äkki võiksite veel välja tuua need alad, mis on nagu miinuses, nagu te ütlesite? Maadlus, mis veel võiks olla? Ma ei tahaks nagu nii konkreetselt esiteks. Või mis nagu vajaks nagu rohkem tähelepanu saada või kuidagi niimoodi? Eks need sellised väiksemad alad meil ikkagi on seal, võib-olla aerutamine on selline, mis tahaks rohkem saada, võib-olla lauatennis või selles mõttes, et võib-olla boks on, et sellised, sellised, meil need suuremad alad on korvpall ja kergejõustik ja jalgrattasport ja siis sealt edasi need kuidagi lähevad niimoodi. Seal on ka nagu erinevad, et mõne puhul on näiteks lauatennise puhul ongi konkreetselt, et meil on ainult spordikooli osa, et meil ei ole lauatennises nagu tippsportlasi meie klubi omasid. Et seal ongi, kui sul ei ole selle ala tippusid oma klubis, siis on ka raske nagu spordikooli tagant lükata, et samas kergejõustikul on väga hea, et meil on olemas tippkergejõustiklased Rasmus Mägi, kellest siin augustikuus väga palju räägiti, et väga lihtne on öelda nagu lapsele, et tule meile kergejõustiku trenni, näed meil Rasmus Mägi teeb siin sinuga koos, siin kõrvaltrenni, et tule, et see on nagu selles mõttes, seal ei olegi mingit reklaami väga vajagi teha. Et seal neid, selles mõttes on nagu ebavõrdses seisus, aga samas eks me üritame ja anname endast parima, et need tagumised alad ka järgi jõuaksid, aga mõne alaga seal ongi niimoodi, et tuleb vaadata, et enam-vähem nulli tuleks otsa-otsaga kokku, sest et meil on treenerid asjad olemas, et teeme ja baasid olemas, et kohe vaatan teil üle äkki veel midagi. Kas teil vist ei ole eriti palju konkurente, ütleme niimoodi just nagu näiteks tudengi osas, jah? Et nagu tudengid ikka nagu see on, mis nagu kergejõustiku õpingud, jah? Aga näiteks Rockiga on niimoodi öelnud, et ta tahtis nagu ära minna või nagu teise klubi minna ja siis nende harrastusspordidega. Kas nagu, millised võiksid olla teie konkurendid otseselt? Keda te võiksite hinnata nagu konkurendina? Siin on jällegi, tuleb vaadata hästi palju ka siis alade lõikes või siis nagu erinevate tasemete lõikes, kas me vaatame spordikooli tasemel,
tippspordi tasemel või ma ei tea, tudengispordi tasemel, et ega jällegi sellist üldises mõttes spordiklub, kui jällegi vaadata spordiklubi kui tervikut, siis ei ole Eestis olemas teist sellist, kellel oleks nii head baasid üheskoos ja nii palju nagu tudengeid, selles mõttes meil ei ole konkurente ja kedagi teist, kes oleks nagu nii kõvasti ühe ülikooliga seotud, ühe suure ülikooliga. Seda mõtlen, jah. Aga kui nagu vaadata ikkagi jällegi nagu alade sisse või nagu need erinevate tasemete peal, et seal on igal pool on ikkagi konkurendid ju olemas, et spordikoolist pihta alates, et on ju ma ei tea, kergejõustikuklubisid on teisigi Tartus või korvpallikoole on teisigi Tartus või mis iganes trenne, maadlustrenne on erinevaid, et igal alal on nagu konkurendid olemas. Samamoodi fitnessklubi poolt vaadates, fitnessklubisid on Tartus mitu tükki, et seal tuleb jällegi vaadata, et mis teised teevad, mis on meie eelised ja kuidas me neid saame ära kasutada. Rocki puhul on jällegi, seal on see konkurentsi mõiste nagu hoopis jällegi teistsugusem, et seal tuleb arvestada juba seda, et sisuliselt on tegemist ikkagi meelelahutusega, et meie konkurendid on kino ja teater ja televisioon, et kõik need, mis võistlevad selle nimel, et mida inimene õhtuti teeb, et kas ta tuleb meile siia korvpalli vaatama või ta läheb kinno või ta istub kodus teleka ees, vaatab mingit filmi või ta läheb, ma ei tea, hoopis mingit neljandat asja tegema. Plussis veel see, et on teised korvpalliklubid olemas, aga ütleme, selle koha pealt on jällegi niisugune vähemalt korvpalli mõistes on nagu selline huvitav olukord, et kui muidu on tavafirmadel on, mida kehvemad on su konkurendid, seda paremas seisus sa oled, sest et konkurendid on kehvad, sinul on hea variant oma toodetud teenust pakkuda, aga korvpallis on teistmoodi, et korvpallis on nii, et mida paremad on su konkurendid, seda paremini sul läheb, sellepärast et platsi peal lähevad 5 meest 5 mehe vastu mängivad punktide peale, aga kui sa vaatad nagu seda üldisemat poolt, siis mida paremini läheb näiteks Kalev Cramol või Pärnul või Rakverel, mida paremini nemad oma asja teevad ja mida populaarsemad nemad on, seda lihtsam on meie töö, sest et seda lihtsam on inimest saali saada, et tema tuleb vaatama, ta teab, et tal on tugev vastane või tal on hea vastane. Et selles mõttes see konkurents on nagu jällegi pisut nagu teistsugune, et meil oleks hea meel, kui teistel klubidel läheb veel paremini korvpalliklubidel, et seal on see, ma ütlen, et jällegi nagu natuke teistsugune olukord, et seda konkurentsi, sellist üldist välja tuua on nagu väga raske, et peab nagu suumima sisse ja vaatama, et kuidas nagu sellel alal konkreetselt läheb ja kes on sellel alal, kes on meie konkurendid ja mis on siis meie eelised nendega võrreldes. No te vist väga põhjalikult kõige ära rääkisite, et suur tänu teile. Rõõmuga. Aga mis te sellega teete?